Diacre, ensuite veni Sancte Spiritus, Veni Creator Spiritus, excusez-moi. Et pendant la messe, il y a les deux, Veni Sancte Spiritus, oui, la séquence. Viridia aqua. Confidem in Domino quoniam bonum est. Quoniam in saeculum misericordia eius. Gloria Patri et Filio Spiritum Sanctum. Sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Vidi aquam egregientem de templo ad altarem dextro. Alleluia. Et omnes ad quos pervenit aqua ista salvi facti sunt, et dicent: Alleluia, Alleluia. Ostende nobis, Domine, misericordiam tuam. Alleluia. Et salutarem tuum da nobis. Alleluia. Domine, exaudi orationem meam. Et clamor meus ad te veniat. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Exaudi nos, Dominus, sancte Patris omnipotens aeterne Deus, et mitte digneris sanctum angelum tuum de caelis, qui custodiat, probeat, protegat, visitetque defendat omnes habitantes hoc habitaculo, per Christum Dominum nostrum. Amen. De eerste strofe is geknield om te beduiden dat de Heilige Geest God is. De andere strofe staan we recht, omdat rechtstaan een teken is van waardigheid. Dus de waardigheid van kinderen van God door de doopsel, waardoor de Heilige Geest in ons is komen wonen, als tempels van de Heilige Geest. Veni, Creator Spiritus. Mentes tuorum visita, imple superna gratia, quae tu creasti pectora. Qui diceris, Paraclitus, altissimi donum Dei, fons diffusinis caritas et spiritualis unctio. Tu septiformis munere dictius pasternae dexterae, tulite promissum Patris sermon editans guttura. Accende lumen sensibus, infunde amorem cordibus, infirma nostri corporis virtute firmans perpeti. Hostem repellas longius, pacemque dones protinus, ductores hic te praevio Invitemus omne noctium. Per te iamus ad Patrem, noscamus atque Filium, teque uniusque Spiritum, credamus omni tempore. Deo Patri sit gloria, et Filio quia mortuis surrexit ac Paraclito in saeculorum saecula. Amen. Amen. Quia tu es Deus fortitudo mea, quare me repelisti et quare testis in caelo tuum fidem inimicus? Emitte vocem tuam et veritatem tuam in salvi reduxerunt et adduxerunt in montem sanctum tuum et in tabernacula tua. Introibo ad altare Dei, ad impudicatio fortitudo mea. Confidebo in cithara: Deus, Deus meus, quare testis ad meam et quare conturbas me? Spero in Deo, quoniam ad hoc confidebor, ille est altare vultus mei, Deus meus. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio, nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Introibo ad altare Dei. Ad impudicatio fortitudo mea. Adiutorium nostrum in nomine Domini. Qui fecit caelum et terram. Confiteor Omnipotenti, Beatae Mariae semper Virgini, Beato Michaeli Archangelo, beati nuntiis et sancti Apostoli, Petro et Paulo, et sancti, quia peccavi nimis cogitatione, verba, concordia, mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ego precor Beatam Mariam semper Virginem, Beatum Michaelem Archangelum, Beatam Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos vos, fratres, orate pro me Dominum Deum nostrum. Misereat tui omnipotens Deus, dimissis peccatis tuis, perducat te ad vitam aeternam. Amen. Confiteor Deo omnipotenti, Beatae Mariae semper Virgini, Beato Michaeli Archangelo, Beato Ioanni Baptistae, sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et tibi, Pater, quia peccavi nimis cogitatione, verbo et opere, mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ego precor Beatam Mariam semper Virginem, Beatum Michaelem Archangelum, Beatum Ioannem Baptistam, Sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et tui, Pater, precare pro mea Domum Deum nostrum. Misereatur vestri, omnipotens Deus, remissis peccatis vestris perducat vos ad vitam aeternam. Amen. Emergentiam, absolutionem, remissionem peccatorum nostrorum tuebat nobis omnipotens et misericors Dominus. Amen. Deus, tu conversus vivificaris nos. Et lex tua habitabitur in te. Ostende nobis, Domine, misericordiam tuam. Et salutare tuba nobis. Domine, exaudi orationem meam. Et clamor meus a te veniat. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Spiritus Domini replevit orbem terram. Alleluia. Et hoc continet omnia scientia, habet voces. Alleluia, alleluia, alleluia. Exulgat Deus et dissipentur inimici eius, et fugiunt qui auderunt eum a facie eius. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Spiritus Domini replevit orbem terrarum. Alleluia. Et hoc continet omnia scientia, habet voces. Alleluia, alleluia, alleluia. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Christe eleison. Eleison. Kyrie eleison. Eleison. Gloria in excelsis Deo, et in terra pax hominibus monea voluntatis. Laudamus te. Benedicimus te. Adoramus te. Glorificamus te. Gratias agimus tibi, propter magnam gloriam tuam. Domine Deus Rex caelestis, Deus Pater omnipotens. Domine, Filii Unigenite, Iesu Christe. Domine Deus, Agnus Dei, Filius Patris. Qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Qui tollis peccata mundi, suscipe imprecationem nostram. Qui sedes ad dexteram Patris, miserere nobis. Quoniam tu solus Sanctus, tu solus Dominus, tu solus Sanctissimus Iesu Christe. Cum Sancto Spiritu, in gloria Dei Patris. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Deus, qui hodiernadie coram fidelium Sancti Spiritus illustratione docuisti, da nobis in eodem spiritu recta sapere, et eius semper consolatione gaudere. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus, Deus in Spiritu Sancto Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Lectio Actorum Apostolorum. Cum complerentur dies Pentecostes, erant omnes discipuli pariter in eodem loco, et factus est repente de caelo sonus, tamquam advenientis spiritus vehementis, et replevit totam domum ubi erant sedentes. Et apparuerunt illis dipertissipae linguae tamquam ignis, seditque supra singulos eorum, et repleti sunt omnes Spiritu Sancto, et coeperunt loqui variis linguis, prout Spiritus Sanctus dabat eloqui illis. Erant autem in Ierusalem habitantes Iudaei, viri religiosi, ex omni natione, quae sub caelo est. Facta autem hac voce, convenit multitudo, et mente confusa est, quoniam audiebat unusquisque lingua sua illos loquentes. Stupeabant autem omnes, et mirabantur dicentes: Nonne ecce omnes isti qui loquuntur Galilaei sunt? Et quomodo nos audivimus unusquisque linguam nostram in qua nati sumus? Parthi et Medi et Elamitae, et qui habitant Mesopotamiam, Iudaeam et Cappadociam, Pontum et Asiam, Phrygiam et Pamphyliam, Aegyptum et partes Libyae, quae est circa Cyrenem, et adveni Romani, Iudaei quoque et proselyti, Cretes et Arabes, audivimus eos loquentes nostris linguis magnalia Dei. Deo gratias. Alleluia, alleluia, Emitte Spiritum tuum et creabuntur, et renovabis faciem terrae. Alleluia, Veni, Sancte Spiritus, repleturum cura fidelium, et deus amoris diminuere nascende. Veni, Sancte Spiritus, et emitte genitus lucis tuae radium. Veni, Pater Pauperum, veni, Pater Numerum, veni, Lumen cordium. Et consolatorum optime, dulcis hospes animae, dulcere refrigerium. In labore requies, in aestu peries, in fletu solatium. O lux beatissima, reflexo cordis intima tuorum fidelium. Sine tuo numine nihil est in homine, nihil est in otium. Lava quod est horridum, riga quod est aridum, sana quod est tortium. Flecte quod est rigidum, volve quod est frigidum, rege quod est devium. Da tuis fidelibus, inter confidentibus, sacrum septenarium. Da virtutis meritum, da salutis exercitum, da perennis gaudium. Amen. Alleluia. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sequentia Sancti Evangelii secundum Ioannem. Gloria tibi, Domine. In illo tempore dixit Iesus discipulis suis: Si quis diligit me, sermonem meum servabit, et Pater meus diliget eum, et ad eum veniemus, et mansionem apud eum faciemus. Qui non diligit me, sermones meos non servat. Et sermonem quem audistis non est meus, sed eius qui misit me Patris. Haec locutus sum vobis apud vos manens. Paracletus autem, Spiritus Sanctus, quem mittit Pater in nomine meo, ille vos docebit omnia, et suggeret vobis omnia, quaecumque dixero vobis. Pacem linquo vobis, pacem meam do vobis. Non quomodo mundus dat, ego do vobis. Non turbetur cor vestrum neque fomides. Audistis quia ego dixi vobis: Vado et venio ad vos. Si diligeretis me, gauderetis, uterque quia vado ad Patrem, quia Pater maior mei est. Et nunc dixi vobis prius quam fiat, ut cum factum fuerit credatis. Iam non multa loquar vobiscum. Venit enim princeps mundi huius, et in me non habet quidquam. Sed ut cognosciat mundus quia diligo Patrem, et sicut mandatum dedit mihi Pater, sic facio. Dominus tibi, Christe. Credo in unum Deum. Patrem omnipotentem, factorem caeli et terrae, visibilium omnium et invisibilium, et in unum Dominum Iesum Christum, Filium Dei unigenitum, et ex Patre natum ante omnia saecula, Deum de deorum et de lumine, Deum verum de Deo verum, genitum non factum, consubstantialem Patris, per quem omnia facta sunt, qui propter nos homines et propter nostram salutem descendit de caelis, et incarnatus est de Spiritu Sancto, ex Maria Virgine, et homo factus est, crucifixus etiam pro nobis sub Pontio Pilato, passus et sepultus est, et resurrexit tertia die, sicut Scripturas, et ascendit in caelum, sedet ad dexteram Patris, et iterum venturus est cum gloria iudicare vivos et mortuos, cuius regni non erit finis. Et in Spiritum Sanctum, Dominum et vivificantem, qui ex Patre Filioque procedit, qui cum Patre et Filio simul adoratur et conglorificatur, qui locutus est per prophetas. Et unam sanctam catholicam et apostolicam Ecclesiam. Confiteor unum baptisma in remissionem peccatorum, et expecto resurrectionem mortuorum et vitam venturi saeculi. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Confirma, Deus, quod creatus es in nobis, a templo tuo potest Ierusalem, tibi offrentes munera. Alleluia. Rogate, fratres, ut Suscipiat Dominum sacrificium in manibus tuis, ad laudem et gloriam nominis sui, ad pietatem quoque nostram totiusque Ecclesiae sui sanctae. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sursum corda. Alemus ad Dominum. Gratias agamus Domino Deo nostro. Dignum et iustum est. Vere dignum et iustum est, tecum et salutari nos tibi semper gratias agere, Domine sancte Patris omnipotens aeterne Deus, per Christum Dominum nostrum. Qui ascendens super omnes caelos, sedensque ad dexteram tuam, promissum Spiritum Sanctum hodie et adie in filios adoptionis effundit, qua propter profusis gaudiis tutus in orbe terrarum mundus exsultat. Sedet supernae virtutes atque angelicae potestates, in hunc gloriae tuae continuos sine fine dicentes: Sanctus, Sanctus, Sanctus Dominus Deus Sabaoth, pleni sunt caeli et terra gloria tua. Hosanna in excelsis. Benedictus qui venit in nomine Domini. Hosanna in excelsis. Nobis quoque peccatoribus. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Praeceptis salutaribus moniti, per divina institutione formati, audemus dicere: Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem. Domine nos indulge. Domine nos indulge. Domine nos indulge. Confiteor Deo omnipotenti, Beatae Mariae semper Virgini, beato Michaeli Archangelo, beato Ioanni Baptistae, sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et tibi, Pater, quia peccavi nimis cogitatione, verbo et opere, mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et te, Pater, orare pro me ad Dominum Deum nostrum. Misereatur vestri omnipotens Deus, et dimissis peccatis vestris perducat vos ad vitam aeternam. Amen. Indulgentias nostras remissione peccatorum nostrorum privat vobis omnipotens et misericordias Dominus. Amen. Ecce Agnus Dei, ecce qui tollit peccata mundi. Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanatur anima mea. Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanatur anima mea. Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanatur anima mea. Factus est repente de caelo sonus, adveniente Spiritus vehementis, ubi erant ebullientes. Alleluia. Et repleti sunt, Domine, Spiritu Sancto, loquentes magnalia Dei. Alleluia, alleluia. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Sancte Spiritus Domini, cor nostrum mundi infusi, et sui iuris intima aspersione fecundet, per Dominum nostrum Iesus Filium tuum, qui tecum vivit et in unitate cum Spiritu Sancto Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Ite missa est. Deo gratias. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater, Filius, Spiritus Sanctus. Amen. Cum spiritu tuo. Gloria tibi, Domine. Gratias. Domine, salva, fac quiescere nostrum Philippum. Et exaudi nos in die quae invocaverimus te. Domine, exaudi orationem meam. Et clamor meus ad te veniat. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Deus, qui omnis potest in vita famulatur, da famulaturis nostri Philippi prospera felicitate perfectum, in qua semper te timeat, tibique patiere contendat, per Christum Dominum nostrum. Amen. Divinum auxilium ad semper vobiscum. Amen. Als laatste, een van de laatste moeilijkheden nog, omdat de paastijd afsluit. Regina Caeli, nummer 1, nummer 56. Regina caeli, Alleluia. Quia quae meruisti, o mortali. Alleluia. Resurrexit, sicut dixit. Alleluia. Ora pro nobis, Deo. Alleluia. Alleluia.